Йе нӕниздзинад хъыгдард цы студенттӕн у, уыдонӕн ахуыры хъӕугӕ уавӕртӕ саразын. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты уыд республикӕйы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты ректорты ӕмбырд. Фембӕлды архайджытӕ дзырдтой инклюзивон ахуырад университетты апарахат кӕныны тыххӕй. Зӕгъӕм, Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, ахӕм студенттӕ сты 80. Ахуыргӕнӕндоны сын сӕвӕрдтой пандустӕ. Ӕппынӕдзух уыдонимӕ ныхас кӕнынц психологтӕ ӕмӕ социалон къабазы кусджытӕ. Цӕгат Ирыстоны уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты уӕлӕмхасӕн программӕтӕ скӕнынӕн ӕххуыс кӕндзӕн ресурсон ахуырадон-методикон центр. Ахӕмтӕ алы федералон зылды дӕр сты. Уӕрӕсейы сӕ райрӕзтыл ныридӕгӕн кусынц 3 азы. Нӕ сӕйраг хӕс у фӕсивӕдӕн царды тых раттын, цӕмӕй сӕ бӕллицтӕ царды рахӕссой. Ахӕм дӕсныйадыл сӕ сахуыр кӕнӕм, цӕмӕй канд сӕхицӕн нӕ, фӕлӕ ма ӕхсӕнадӕн дӕр пайда куыд уой.